vene, koliko puta sam rekla da nisam ja jučer rođena. Ili vi drugo i koliko muško, reče mi ne treba. To je leto kad sam ostavljena bila, pamtite suze 200 godina. Vratila sam sve, nisam bila kriva, ovo mi je kazna jer sam boljela. Tukaj imamo akorde H-mol, G, D in A. G, D in A lahko zaigramo tudi tako, torej H-mol, G, D in A, kar vam je lažje. Ritem lahko igramo dol, dol, gor, gor, dol, gor, dol, dol, gor, gor, dol, gor, dol, dol, gor, gor, dol, gor. Torej navadni 4/4 ritem. Lahko pa igramo tudi z dušenjem. Če igramo z dušenjem, zaigramo tako. Najprej zaigramo bas struno vsakega akorda, tukaj je to peta. Potem potegnemo po vsaki posebej, torej, in potem gor. In potem zadušimo dva udarca, dol, gor, in potem spet zaigramo dol in gor zadušeno. Torej. Počasno igranje s petem.